Open? Okay, welcome everybody, מ'האלט צום שין למד ו' סעיף י ג, די הגהה, די לעצטע דריי ווערטער, יא. so בעצם מיר גייען זעקס ווערטער, ווייל הכלכלה בצידי צדדים, יא, דריי ווערטער פריער, און אונז האבן געהאט נעכטן די ספק, וואס זאל זיין איך מעג אראפנעמען פון א hook? האסט א רעקל אויף א hook צו מעגסט אראפנעמען דעם רעקל? דא גייט שטיין ממש קלאר קלאר ווי די טאג גייט אלעס שטיין. הכלכלה בצידי כצידי צדדים, א מענטש האט א א זעקל, א מענטש האט א כלכלה איז א קארב וואס הענגט פון די בוים אויף א hook אדער אויף א נאגל, מעגסטו ארויסנעמען אראפנעמען זאכן פון דעם. יא, שוין. אונז האבן גערעדט נעכטן, איך ווייס וואס ארויסנעמען די די גארטל פון א רעקל וואס הענגט אויפן בוים. so דא שטייט אז מען מעג, יעצט וואס איז מיט די זאך אליין, לאמיר זען. לפיכך מותר להניח בו פירות, איך מעג אריינלייגן פירות אין די כלכלה, אין די basket, וליטול ממנו, אבל כלכלה עצמה, אבער די כלכלה אליין, אסור ליטלה, טאר איך עס נישט נעמען, או ליטלה את ביתד, סיי איך טאר עס נישט ארויפלייגן סיי איך טאר עס נישט אראפנעמען, אז אראפנעמען הייסט אויכעט זיך באנוצט מיט די בוים, וכנל גבי סולם, די לייטער, ואם הכלכלה תלוי באילן עצמו, אויב די bag איז אויף די בוים אליין ממש, איז אסור ליטול חפץ ממנו, טאר איך אפילו נישט גארנישט ארויסנעמען פון דעם, וכן וכן מותר ליתן לתוכה דקא משתמש בצדדים, איך טאר גארנישט אריינלייגן ווייל ס'הייסט איך באנוץ זיך מיט די בוים. ואם פי הכלכלה צר, ס'איז זייער שמאל, דכשנוטל חפץ מהכלכלה מניד האילן רוקט זיך די בוים, איז אסור בכל ענין טאר איך נישט רוקן קיינמאל נישט נעמען פון דעם. יא, פארוואס? מפני שעל ידי זה משתמש באילן, די גאנצע בוים רוקט זיך. ולישען באילן, אויב איך וויל זיך אנלייען אויף די בוים. דא אויפן זייט גראדע ברענגט ער אזוי, וואס איז זיין אז דו זעסט א מענטש וואס ליינט זיך שוין אן אויף א בוים, כ'ווייס ווייל יענער, יענער פאלגט נישט די תורה, אדער כ'ווייס נישט וואס, איז איך מעג זיך אנלייען אויף יענעם? אדער לאמיר זאגן איינער איז אויפן בוים, יא, געווען א יונגל, איז ער געקראכן אויפן בוים שבת, פרעגט נישט זיין טאטע אדער מאמע עפעס, און מ'האט אים יעצט מודיע געווען דארפסט בלייבן דארט, טארסט נישט אראפגיין פון די בוים אין שבת, אזוי איז די דין. בלייב וויל ער בלייבן דארט, אבער ער האט עפעס אין זיין טאש און ער וויל דיך עס איבערגעבן, מעג ער דיך עס איבערגעבן? תירוץ איז, זאגט ר' שלמה זלמן אז יא, ווייל דאס הייסט נישט אזוי ווי באנוצט זיך מיט צדדי האילן, ווייל דער מענטש איז א זאך פאר זיך, אייגענע identity, איך ווייס נישט ווי אזוי דאס צו רופן, אייגענע מענטש, ער איז נישט א חלק פון די בוים, ס'הייסט נישט אנגעליינט, ער איז גראדע אויפן בוים, ער ליינט זיך אן אויפן בוים, אבער דאס האלט זיך גארנישט. ולישען באילן, א מענטש וואס זיך אנליינען אויפן בוים, אם אדם בריא, א מענטש איז געזונט, מותר. ותש כח אסור, אויב ביסט שוואך איז אסור, והטעם, דאדם בריא אינו סומך עליו אלא מעט, ולא מקרי משתמש באילן, ס'הייסט נישט ער באנוצט זיך מיט די בוים, אבל תש כוחו צריך לסמוך בכל כוחו עליו, ומקרי משתמש במחובר ואסור, והיינו כשאינו מנידו ער רוקט נישט די בוים, אף כשמנידו ער רוקט די בוים אפילו בריא אסור, אבער ווען ער רוקט די בוים איז אסור דזה גופא שימוש הוא דאס הייסט זיך באנוצט מיט די בוים. so למעשה איז געשטאנען דא אז א מענטש ליינט זיך אן אויפן בוים ווייל ער איז א שוואכע מענטש און ממילא ער ליינט זיך אן אינגאנצן ווייסט איז א פראבלעם, so וואס וואס וואלט דאס געמיינט? אז כ'מיין אזוי ווי אנדערע גדרות מען זעט ווי למשל ביי שמונה עשרה דאס שטיין, וואס איז די פראבלעם? דארפסט זיך אנליינען אויף א אויף עס הייסט אזוי ווי דו זיצט, די דין איז אזוי דו ליינסט דיך אן אויף א שטענדער אדער עפעס, אויב איך שלעפ אוועק די שטענדער פאלסטו אראפ, דעמאלטס דאס הייסט אז דו שטייסט נישט נארמאל, דאס הייסט דאס הייסט נישט דו ליינסט דיך אביסל אן, דאס הייסט דו ליינסט דיך אינגאנצן אן, ס'איז אזוי ווי דו זיצט, יא און אסאך אזעלכע זאכן ווי מען דארף שטיין דארף מען שטיין אין א וועג ווי די מ'נעמט אוועק די זאך פאלסטו נישט אראפ, דאס איז די גדר הייסט הייסט שטיין, איך מיין לכאורה איז אויך די בוים, אויב די בוים, אויב מ'נעמט אוועק די בוים בלייבסטו שטיין, דאס הייסט די ליינסט זיך שוין אזוי שטארק, אבער אויב די ליינסט זיך אן זייער שטארק, אז אפילו די ביסט געזונט, איז ער מאכט דא נפקא מינה צו די ביסט געזונט ביסט א בריא אדער נישט, אבער איך מיין ס'איז די זעלבע זאך ווען די ביסט א בריא, איך מיין די ערוך השולחן שמועסט אויס בפירוש, אז אויב די ביסט א בריא, ביסטו געזונט, אבער איך נעם אוועק די בוים פאלסטו אראפ, דאס הייסט די ליינסט דיך אן צו שטארק. שוין. זאגט, שוין, עד כאן איז סימן שין למד ו'. זאגט די הייליגע מחבר שין למד ז'. דאס איז בעצם אביסל יסודות'דיג אין אנדערע זאכן. We'll start it today, maybe we'll finish tomorrow 100% דעם סעיף, ווייל tomorrow זעה איך זייער א קליינע page. מיר זעהן, כ'ווייס נישט. זאגט די הייליגע מחבר שין למד ז, ס'איז דא הקדמה אין די משנה ברורה, אקדים לסימן זה, זעסטו דארט? הקדמה קצרה, והיא, בחורש היא אחד מל"ט אבות מלאכות, חורש איז איינע פון די ל"ט מלאכות, דא וואס זאגן אז ס'פאנגט זיך אן מיט חורש, ס'איז די ערשטע ממש צו נישט, בקיצור, מיין זון'ס רבי האט אים אויסגעלערנט אז חורש גייט אריין די ערשטע. ער לערנט יעצט ל"ט מלאכות האט געמאכט א picture די ערשטע וואך פון חורש. וכן כוונת החורש לרפי ארץ צו מאכן ווייך די ערד, ס'מיינט נישט דווקא חורש זיין, גראבן, ס'מאכט any any תיקון אין די ערד כדי מ'זאל קענען וואקסן, דאס הייסט אויך ווייך מאכן נישט זיין tight, דאס טוב לזריעה, וגם כוונתו להשוות גומות צו מאכן גראד, וליפותה צו מאכן שיין, כדי שיהיה מקום שווה, זיין גלאט, ולכן, החופר בשדה שעשה חריץ, איינער וואס גראבט, אדער איינער וואס מאכט א חריץ איז א קריץ אריין, או שהיה שם תל קטן, ס'איז געווען א קליינע בערגל, והשפילו, ער מאכט עס גראד, אראפ, ער מאכט עס נידריג, ס'הייסט ער מאכט עס גראד, או שהיה שם מקום נמוך, והשווה אותו, ער מאכט עס העכער, מאכט פילט עס אן די לאך, וכן כל המשווה גומות במקום הראוי לזריעה, איז דא א פראבלעם. חייב משום חורש, ואם היה בזה בבית, חייב משום בונה, ווייל מען קוקט עס אן ווי דו בויסט די גאנצע הויז יעצט. שמסכן הבנין על ידי זה, וכן כל מה שעושה ליפות הקרקע, היא תולדת חורש וחייב בכל שהוא. איז דא א א אין סימן אין אנפאנג אנפאנג הלכות שבת, אין סימן רמ ד, דארט רעדט מען אז ס'איז דא, מגן אברהם רעדט ער פון דעם דארט אז ס'איז דא א ענדליכע זאך, א מענטש האט אזא אזא box פון garbage, נישט א box, אזא טל פון garbage וואס ליגט, עס ליגט אים אפ דארט שוין איך ווייס ווי לאנג, די מענטש decide איך ווייס, ער מאכט א שמחה קען זיין יא, און ס'ליגט אים אפ א בארג מיט מיט garbage פאר זייער א לאנגע צייט אין זיין backyard, און אינמיטן שבת ער מאכט זיך אויפרוף און מארגן מארגן צופרי קומט די עולם זעהן זיין backyard, שעמט ער זיך, וויל עס יעצט אויפ clean ען. אויב ס'ליגט שטותים מיט מיט garbage מיט זאכן פאר א לאנגע צייט אין איין פלאץ, דאס אז דו נעמסט עס אוועק, הייסט אזוי ווי האסט געפיקסט די ערד יעצט. עס הייסט א פראבלעם פון חורש בשדה, אפשר נישט בנין, חורש בשדה דארט. so ס'איז דא א שאלה ווען מ'מעג יא ווען מ'מעג נישט, פארשטייט זיך. but if it's only there פאר א שטיק צייט און נוצט garbage bags איז maybe אביסל אנדערע דין. אבער איך רעד וואס ס'ליגט ליגט אפ זאכן דארט. קיצור קען עס זיין א פראבלעם פון א דו ביסט מסכן אין די פעלד ס'גייט אריין אין די פראבלעם פון חורש. זאגט די הייליגע מחבר סעיף א', דבר שאינו מתכוון, א מענטש, עפעס וואס א מענטש האט טוט אבער ער האט נישט אינזין עס צו טון איז מותר, והוא שלא יהא פסיק רישא, נישט זיין פסיק רישא מיינט אז ס'איז זיכער ס'גייט געשען, וואס מיינט פסיק רישא? פסיק רישא איז א איז א משל, א משל פון וואס קינדער האבן ליב געהאט צו שפילן מיט קעפ פון א chicken let's say, א מענטש וויל אפהאקן די קאפ פון די chicken, פסיק רישא, איך האק אפ די קאפ, ולא ימות איך וויל נישט זאל שטארבן, עס איז נישט אינטערעסירט די chicken זאל שטארבן יעצט, ער וויל זיין זון וויל האבן עפעס א עפעס א עפעס צו שפילן דערמיט, איז פסיק רישא מיינט אז עס גייט זיכער געשען, דו האקסט אפ א קאפ שטארבט עס, דאס הייסט נטילת נשמה, איז דאס איז די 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 משל פאר דעם. איז והוא שלא יהא פסיק רישא טאר נישט זיין זיכער ס'גייט געשען ווייל דעמאלטס איז אסור, פארוואס איז אסור? אונז מיינען מ'האט שוין אמאל אויסגעשמועסט אפאר פשטים אין דעם, אבער די פשוט'ע וועג פון איז מיינען איז רשי, וואס רשי מיינט פסיק רישא מיינט אז ס'הייסט אזוי ווי דו האסט עס געטון, ס'הייסט אזוי ווי האסט מכוון געווען, ס'הייסט ס'איז דא א היתר, right, so איינמאל האסט געוואוסט אז ס'גייט געשען איז עס אזוי ווי דו האסט געטראכט פון דעם אז דו ווילסט עס, אפילו דו ווילסט עס נישט, ווייל די איינע מכוון דו זוכסט עס נישט אבער דו ווייסט זיכער ס'גייט געשען, so דעמאלטס ליגט עס שוין אביסל אין דיין קאפ אזוי ווי דו דו ווייסט אז ס'גייט געשען דו ווילסט עס. ווייל אינו מכוון בעצם איז א חידוש אז אינו מכוון הייסט נישט אזוי ווי דו האסט געטון, מלאכת מחשבת איז אסור תורה אבער דו ביסט נישט מכוון איז נישט, און דאס הייסט אז ס'ליגט אביסל אז דו ווילסט עס יא. שוין. הילכך. גורר אדם מיטה, כיסא וספסל, א מענטש קען שלעפן א בעט, א בענקל, און א באנק, בין גדולים בין קטנים, גרויסע, קליינע, ובלבד שלא יתכוון לעשות חריץ, טארסט נישט טראכטן צו מאכן א קריץ, ומותר לרבץ בבית, מען מעג, דאס איז א נייע דין, מעגסט שפריצן וואסער אין די הויז, און די וועג, די זאך איז געווען אמאל, אמאל געווען מענטשן, די די אונטערשטע שטאק איז געווען זאמטיג אייביג, האסטו געשפריצט אביסל וואסער צו מאכן אביסל נאס, נישט צו סאך צו מאכן בלאטע, גענוג צו מאכן אביסל נאסלעך, מילא האט עס געקלעבט, די זאמד האט געקלעבט צוזאמען, יעדע שטיק צייט האט מען געדארפט נאכאמאל. יא. איז מותר לרבץ בבית כיוון שאינו מתכוון להשוות גומות אלא שלא יעלה אבק, זאל נישט גיין אויף שטויב, ממילא איז עס מותר. זאגט די משנה יוסף קטן א', דבר שאינו מתכוון, לשון, זה לשון הרמב"ם, דברים המותרין לעשות בשבת. ובשעת עשייתן אפשר שתיעשה בגללן מלאכה אחרת. עפעס א מענטש טוט אין שבת, מותר, ער און ער טוט עס, און דורך דעם גייט אפשר געשען א צווייטע זאך, ואפשר שלא תיעשה אפשר זאל נישט געשען, איז אם לא נכוון לאותה מלאכה אויב ער האט נישט אינזין, מותר. וכן כוונת המחבר זעלדא מחבר. פסיק רישא, געשטאנען דא אז אויב ס'גייט זיין זיכער ס'גייט געשען איז א פסיק רישא פירוש שבוודאי תיעשה מלאכה אחרת, ממילא איז א פראבלעם. הילכך. איז געשטאנען דא הילכך א מענטש מעג א מענטש שלעפן זיין מיטה כסא וספסל, פירוש, דכיון דדבר שאינו מתכוון מותר הילכך גורר דאף אגב דגרירתו מצוי שיעשה חריצה בקרקע אפילו ס'איז נארמאל אז ס'גייט געשעהן, יא, ועיקר בזה משום חשש חופר, אפשר ביסטו גראבסטו יעצט די תולדות חורש אפילו הכי לאו פסיק רישא היא, אפילו בקרקע שאינה מרועצת דאפשר שפיר שלא תערוץ בקרקע אפשר עס גייט נישט געשעהן אז ס'גייסט מאכן די לאך אין די ערד. so בעצם איז אזוי יא, א מענטש קען אמאל פרעגן, איך ווייס א מענטש וויל מעיין זיין, און קומט ער קומט מאכן לומדות, זאגט ער, דאס גיין פרעגן א scientist, יא, וואס וועט גיין measure ן די ווייעכקייט פון די ערד, און ער וועט גיין ער וועט מאכן ער וועט גיין אפוועגן די ווי סאך די ווי סאך קילא די באנק וועגט, וועט ער דיך זאגן על פי די science גייט דאס מאכן א לאך, יא ס'קען זיין, so וואס הייסט וואס הייסט דו ווייסט נישט וואס גייט געשען? so די תירוץ איז אז מ'רעכנט נישט מיט די מיט אזא מ'רעכנט אז דו רעדסט פרעגסט אז יא נארמאל ווייסט מען נישט וואס גייט געשען און קיינער פארשטייט זיך אויב maybe די scientist איז דא אפשר דארפסטו אים פרעגן maybe אבער די scientist איז נישט דא יא דו ווייסט נישט וואס גייט פאר דאס הייסט דו ווייסט נישט דאס מיינט מ'ווייסט נישט ווייל ס'איז דא אייביג אסאך מאל אזא כלל אז אויב מ'קען אפשר לברר דארף מען מברר זיין, אז דא גייט אריין אביסל אין א פלאנטע, אפשר דארפסטו גיין פרעגן, אבער דאס גייט נישט, דאס איז נישט די דין, און ס'הייסט אז אז כ'ווייס נישט, ס'הייסט נישט קיין פסיק רישא, אלעס מיט די בין גדולים געשטאנען דא אפילו עס איז גרויס, דמיטח ליה ליסם על כתפו, עס איז שווער צו שלעפן אויף זיין רוקן, איז דא א היתר. ובין קטנים די חידוש איז דיכול ליקחם על כתפו, ס'איז גרינג צו נעמען, אפילו הכא, אפילו לאמיר זאגן סיי עס איז שווער האט מיך מעתיק געווען עס, און אפילו עס איז מער נויט אז ס'גייט געשען, אז אפילו עס איז גרינג צו האלטן אויף א רוקן אפילו הכא מותר לגוררם על הארץ ביידע כוס האבן גוררים די גדולים ביותר, אויב ס'איז זייער גרויס, אסור לגרור על הארץ פסיק רישא, ס'איז פשוט יעדער איינער פארשטייט אז ס'גייט דא ווערן א לאך, דאס איז נאר הוה אמינא. דבוודאי יעשה חריץ אפילו מריצף בקרקע, אפילו ס'איז דא מריצף של שיש אסור לגרור דגזלינן מריצף אטו אינו מריצף, so די הלכה דא איז אפשר אביסל מער שפעטער, אבער וואס איז די דין? בקיצור וואס איז די דין איז, דא שטייט דא אזוי אז אפילו עס איז מרוצף, אפילו עס האט tiles, right? ס'איז דא tiles וואס גייט געשען? גארנישט גייט געשען, איז אויך די דין איז אסור לגרור דגזלינן מרוצף אטו אינו מרוצף. so ס'איז דא צוויי דינים, ס'דא מ'דארף אייביג געדענקען מרוצף אטו אינו מרוצף גייט זיין צוויי זאכן אין די הויז אדער אויפן גאס? ס'גייט זיין צוויי מיני גדר, און ס'גייט זיין צוויי זאכן, ס'הייסט אין די הויז, אויב זאגסטו רוב מענטשן היינט נוצן שוין מרוצף, גייט עס האבן איין דין, ס'גייט זיין גרינגער, אבער אויפן גאס איז קיינמאל נישט רוב וועלט מרוצף, so אפילו דא איז מרוצף, ס'הייסט אז ס'איז דא א floor דא, איז דא אייביג די חשש מרוצף אדער אינו מרוצף. so לאמיר זיך פרעגן די שאלה, א מענטש וויל בעזעמען זיין driveway, right? ס'האט זיך אויסגעגאסן דארט איך ווייס נישט וואס. און like we said ער מאכט שבת אויפרוף די וואך. עס איז בושות. עס איז זיין א ערנסטע שאלה צו ער מעג דאס טון. פארוואס? דו ביסט גערעכט דא איז מרוצף דא קענסטו נישט משווה זיין אבער ס'איז דא א גזירה טארסט נישט דא אטע דארט. okay so maybe אזוי גייט זיין די הלכה maybe not. but for now איז לאמיר זאגן אזוי איז די הלכה מ'דארף לערנען אביסל מער אריין. איז דא דא זייער א גרויסע שער הציון but I think we'll do it מערצעשעם tomorrow maybe אויסשמועסן וואס ס'שטייט דארט. אבער וואס ס'שטייט מער ווייניגער איז אז לאמיר זען די ערשטע שורה, מסתבר דאם כל העיר מרוצף באבנים, או בקרשים יש להקל בזה, אויב איבעראל איז מרוצף, דעמאלטס מעג מען, און ער רעכנט די רוב שטאט, דארף מען זען ווי ער רעכנט די רוב שטאט, די רוב שטאט אין א הויז, צו די רוב שטאט אפילו אויפן גאס, לאמיר זען, די הויז זיכער, יא, די הויז זיכער, אזוי אזוי אונז ווייסן, אונז גייען אלע, אונז בעזעמען אונזער הויז, לרבץ, זאגט די הייליגע משנה ברורה היי, להזות מים צו שפריצן וואסער אויף די ערד, בית כדי שלא יעלה אבק זאל נישט ארויף גיין שטויב, ואף אגב דבהרבצה כמה פעמים מתמלאין גומות בעפר באבק, ס'פילט זיך אן, אפילו הכי כיוון דאינו מתכוון לאו פסיק רישא, אפילו נאך אסאך מאל אפשר עפעס געשען דא, אבער וויבאלד ס'איז נישט זיכער ווען וועלכע מאל ס'גייט געשען, אדער ווען ס'גייט געשען, און ער איז אויך אינו מכוון אפילו בקרקע שאינה נודדת, מותר איז עס מותר צו טון. okay, לאמיר stop ן דא, בעז ה מארגן מיר גייען ווייטער, ווען מיר רעדן פון clean ען די די מרצף, אינו מרצף, דאס איז די עיקר די נעקסטע סעיף. And we're getting to the end פון הלכות שבת, maybe we have to make a big סיום, אהא. okay, א גרויסע גרויסע שכוח, thank you so much.